Oke, yo, welcome back to me, Dapat Sadar. Kita akan unboxing sesuatu, yaitu Bang Bang ya, Bang Bang wafer caramel crispy coklat. Wow, ini baru beli di Indogrosir, gak tahu harganya berapa, asal ngambil aja. Jadi kita buka. Ini unboxing gue yang kedua. Asik. Unboxing, kalau unboxing itu kalau yang lebih amannya pakai karter ya, gue pakai silet karter sama aja sih. Madadak. Oke, kita buka. Isinya beng-beng, mantep. Kayak gini isinya cuy. Wow, ada 4 box, 4 ada 8 box. Ya, ini dia beng-beng. Kita pisahkan dahulu. Kebalik. Deng deng deng. Dan kita lihat, ini dia beng-beng. Nanti dalam bungkus. Dan wafer dengan